Selâm aleyküm, dostlar! Zdravstvuyte, druzya! Segodnâ mı pogovorim o bukve J. Bukva J, yani J arifi o sözniñ başında onı ketirmege mümkün, amma ekseriy bir sözlerde. Bukvu J можно встречать в начале слова, но, к сожалению, этих слов в крымско-татарском языке не так уж и много. Bir çeşit araştırmalarnı kirsetip, men, elbette ki, J arifni sözniñ ortasında ve soñunda tapmağa tırıştım, amma teessüf ki, tapmadım. Eger siz bu sözlerni bilesiñiz, siz bizim resmiy saifemizge yaza bilersiñiz ya da bu videonıñ tübünde olğan kommentariy sırasında. Дорогие друзья, в крымско-татарском языке буква «Ж» встречается только в начале слова, и, к сожалению, слов, начинающих на букву «Ж», не так уж и много. Meselâ, jañğırdı – lâzg, jeket, jaket. В середине и в конце слова буква «Ж» встречается очень редко, проведя несколько поисков, к сожалению, я их не нашла. Если вы знаете такие слова, пожалуйста, пишите их в комментариях под этим видео. Nevbetteki bizim arifimiz Z arifi. Z sözüniñ başında zabit, ofitser, zadekân, znatnıy, zanbaq, liliya kibi sözlerinde qullanıla. Буква З встречается в таких словах, каких я уже сказала, в начале слова и в середине слова. Qazma, kirka, tizgin, povod. Sözniñ soñunda ise, в конце слова, 30, 30, saz, национальный крымско-татарский музыкальный инструмент. İşte, dostlar, bunıñnen nevbetteki dersimiz endi soñuna keldi. Bizim derslerimizni qaçırmañız!